cietu. Tucokeranie ati nindi akuru ba Igoki barumbete mubunge muthure wa gicio kiu kia South Imenti, Doctor Shadrack Mwiti, na ngavana Kawira Mwangaza nindi kubatethia kona wandi ya Igoki. Akuru baba bariuga nindi ibethirite baikurukaira kinyamara na kinya kithira ibethirite nindi bakiromba niuntu butaumba kwingwa mwankira nindi. Mutugi Kare nathikirite ugambi bwa akuru baa. Nontu baatwi turi Igoki, na araturitire mugogo jumunene, juria juratuthinagia, jutwire jututhinitie kuuma igiita. Nandi ankwenda kwira Her Excellency, baatwi tukarita ngugi na ugwe. Ni migambo ya mukarigiti wa atongeria bakuru ba mwiriga jwa Igoki Stephen Marete, aria bakiaria na andiki ba nteto nyuma ya gutirimana na gucokaniria migambo, ni barombete mubunge muthure wa South Imenti Daktari Shadrack Mwiti na ngavana muthure wa Meru Kawira Mwangaza gutigira ni bakubathingatira division iji ya Igoki ituike wandi. Riria South Imenti yambiririe yari na location inya, Nkuene, Igoki, Abogeta na Igoji. Mheshimiwa Daktari, baatwi tutwire tuti ward, na itwathurana karaja, na ward yetu yaura riria twagitirwe. Uria MP wetu naarua, itukwenda watonya baatwi tutuike Igoki ward, nikenda tumba kuthurana. Her Excellency, baatwi iturausapotire mono, Igoki ria kuringire kura cionthe, na itukwenda ututethia uria tukoona ward yetu. Na indi mbere ya buu ndombe, nontu wi gitine naarua, tafadhali ukieja na ward fund kiri ward iu ingi, kinya tui ukariganirua i baatwi. Nandi twithaira turi ward ithanthatu, lakini baatwi tubuiri kwithira turi o, twithira turi ward ya mugwanja, kenda nandi tukaraga bwega turi South Imenti, nontu iu ya mugwanja niyo yaurire. Na ruuju Kawira Mwangaza akirigirwa kunyuithua muuma kenda akambiria kibarua kia gutongeria Meru, ni barombete akari ba Igoki gucumiria na wingi gwita kwimbiria kiatho giki. Ruuju ntuku iria ngavana wetu umweru, Madam Her Excellency, Madam Kawira Mwangaza akanenkerwa ofisi, ga nkuuria aturi ba Igoki, baumire uria tuumire kumwaa kura, twite tukamuringire nkemi Kinoru Stadium. Kungi naku ngwataniro ya atongeria ba antu baria bari na mawathe ya South Imenti, batongeretwe ni Magaju Ntombi Jiwe, ni barombete atongeria baria bathuri kubarikana, na bakiuga bo bari tayari kuritaniria ngugi nabo. Na nandi nontu agutuika ngavana, atukuuga ware ba South Imenti bari o, na bari nyuma ewe, kwa mantu jaria jari o ja waremavu. Nontu kwina ngugi inyingi iria ibatere kwithira ciri Meru County, na utere buria buringithagia mwaremavu, atumwira atonya obisi, akoorirua, nontu nwe ngavana wetu. Atutethie, atucuire iti ona tu twone ngugi cia kurutaga, tutige gwikaraga turi idle. Ka tukuromba baatwi tukonsindwe through umbrella jeji nandi consultation ikija ya consult chairman uju. Kuuma gicigo mbunge kia South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.